Duyon ngaron nga bagay. Habang ro iba't ana sa diskuhan, sa mga sugalan, o kon siin pa una. Nakakamagasmas man mana ngaron. Habang ro iba, ha, sa ibang nasyon nagagiyera. Ginanerbyos, mga kasimanwa. Ako namat kon bukon pa't dahil sa nerbyos, indi kita kadumdom sa Ginoo. Noche de Ronda. At least, saeamat kita, iya't ana kita, ha? Iya kamo, mga kasimanwa. Importante, magaililiba kita makarang nga gabii it Biyernes. Sa tanan nga mga kasimanwa naton, mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nagabiyahe paeang pauli. As usual, siyempre, dahan kita sa aton nga biyahe, especially kon kita mismo ro nagabuyot it manubela. Ayaw it patarasak, ayaw it pakukurbada, makaabot ka man gihapon sa imo nga panimaeay. Nano ginadali? Sa aton man nga mga igmanghod nga iya pa ta sa gihapon sa guwa, nagapili-pili pa kon sa siin gid kara banda rong may barato nga itlog man. Itlog nga itlog, Maryosep, oo. Mabug-at man bisan na hambaeon mo nga piso-piso ro patong. Sa mga igmanghod naton nga aki, bisan itlog gud lang kon may ikasuea makarang gabii. Itlog man mana, sir, amon nga suea. Ay, oo, mat ana, easy for you to say. Pero ro itlog ngaron nakatungtong sa espesyal nga pansit canton. O di gani, sotanghon ngaron, tawag karon, bam-i. O, kapin pa kon branded nga kuan imo nga ginagamit. Ano ngani kasikat nga sambilog, Pato? Ay, Mariones de Garapones, oh. Itlog man mato, di nakatungtong sa arroz Valenciana. Ay, sana all. Oh, itlog man lang mana ra, sir, pero hay nakaeakot sa embutido. Nugay ngani kamo runa, ginagutom kita ko, ginawakay ko man niya. Sa mga nagaihapon eon una, ha, o enjoy, enjoy ninyo. Mas mayad gid kunta nga bisan papaano magtuon kita pagpangamuyo, ha? Prayer before meal nga ginatawag. Kag mag-uistorya rayon kita't mga madayad nga mga butang habang nagakaon. Ipabinit, taguon anay ro cellphone. Noche de Ronda. O, di baga? Para nga makaamat-amat abi kita balik sa ginatawag naton nga family oriented nga pagsinaeayon. Noche de Ronda. Family bonding. Do value it pagpalanggaanay it pamilya. Umpisahan naton bisan makarang gabii. Indi kita magdueat pagkaon, maabot gid naton doon. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa mga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, good evening kinyo tanan. Sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome! Noche de Ronda. Sa mga taga-Isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Welcome sa palatuntunan. Noche de Ronda. Yours truly, kasimanwang Malbert Dalida. Nagaimbitar kinyo, ay, ibi nyo man kita, hasta kita alas 7:30. Maghatod kita't mga balita, impormasyon. Mga balita ag impormasyon, indeed, nga may kahilabtanan sa aton nga matag adlaw nga pagsinaeayo, matag adlaw nga pagpangabuhi. Naka-file eon gid man it anang certificate of candidacy si re-electionist Congressman Ted Nonong Haresco. Sa mga nagapalangga kay Second District Congressman Cong Ted Haresco, uman na na nga ginpresentar do anang sarili. Ag this time, daea na pa ana mismo nga unga. Noche de Ronda. Ana nga gina-promote sa gihapon. Ginaduso rong todo asenso nga slogan. Noche de Ronda. Sa mga nagapamangkot, sa mga nagabusisi, sa mga naga-react negatibo, ay, ay. Ro plastada gid kuno hay gapangutana hay nano man mana ro gin-asenso it amon nga pangabuhi iya sa second district. Noche de Ronda. Istoryahan ta later on don. What about ro congressman naton nga pinalangga man sa first district of Aklan? Pagaibhan man na iya ni Congressman Carlito Marquez si Papa Jess Marquez, mga kasimanwa, sa pag-file. Noche de Ronda. Maliban kana, sin-o pa gid ayhan rong mga magamunot kanda ag kon san-o ro anda nga filing of COC man? Noche de Ronda. Si Governor Joen Miraflores and company man ayhan. Pag-abot man ta sa andang ginpili, gindesisyonan nga schedule ro anda man nga pag-file. Imbitaran man ayhan nanda rong media people para nga saksihan do anda nga pag-file it anda nga certificate of candidacy. Noche de Ronda. Sige lang. Hueat-hueaton naton, mga kasimanwa. Hay malisod magpilinatol kita nga sa mga haka-haka. Amo ngani ro pag-file ni Congressman Ted Nonong Haresco, somehow natuldukan rong agam-agam, ginbinaliskad nga mga istorya, gin-refresh, ginhipsan, gin-refresh, naduea, bumalik. O, so congressman do ana nga ginsakaran it uman, mga kasimanwa. Ay, pangabay anay, like and share aton nga live stream program, mga kasimanwa, nga mabatian man via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television. Sa tanan man naton nga mga kasimanwa nga nagkaealhit, naglalaptaeang, mga Aklanon nga kon sa siin lang nimo makita. Sa bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Noche de Ronda. May pinaka-latest kita, by the way, nga weather forecast from DOST PAGASA. And of course, evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Iya man sa aton karon nga pag-ililiba, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Noche de Ronda. Siin eon si Bagyong Julian. Tapos kay Julian, sin-o masunod? Already eon baga kita, by the way, sa ginakaeangkagan man ang opening salvo para sa 2025 Kalibo Santo Niño Ati-Atihan. Pero dali eang gid, mga kasimanwa. Pilang bilog gid ngani ngato uman rong mga grupo, tribo nga maga-join. Importante, mga kasimanwa, baw Ginoo ko. Taw-an kita man it manami nga panyempo. Bukon man it mauean, bukon man it maka-high blood nga init. Grabe ta makararong nga init, ha? Apisar nga kon sa DOST PAGASA tana abi, normal, quote and unquote. Pero ro igo tana sa kada individual, wa nagapaearehas. Noche de Ronda. Kapin pa kon may history ka't high blood. Pero dali eang gid, alas 6:21 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Mangisayod anay kita nano ro pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. Si DOST PAGASA weather forecaster Ana Clorin Horda. May pangisayod kara, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Energy Weather Report. Magandang hapon sa ating lahat. Narito update sa magiging lagay ng ating panahon. Kaninang 2:00 ng hapon ay tuluyan na nga hong nalusaw yung binabantayan nating dating bagyong si Julian. At sa kasalukuyan, intertropical convergence zone, yun po yung patuloy na nakakaapekto sa buong bahagi ng Visayas at Mindanao, na kung saan ngayong gabi, ito yung magdudulot ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, mga pagkidlat at pagkulog sa may bahagi ng Bicol Region, buong bahagi ng Visayas, Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula. So, yung mga nabanggit kong lugar, makakaranas po sila ng mahihina hanggang sa katamtaman, kung minsan ay malakas na bugso ng mga pag-ulan ngayong hapon hanggang mamayang gabi. Pero dito sa atin sa Metro Manila, pati na rin sa nalalawing bahagi pa ng ating kapuluan, ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan yung ating inaasahan ngayong hapon, na kung saan mamayang gabi ay may tsansa pa rin ho na makaranas tayo ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan. Samantala, meron ho tayong cloud cluster na namataan dito sa may boundary ho ng ating area of responsibility. Hindi naman natin ito nakikita na magiging isang bagyo at wala rin ho tayong inaasahan na direktang epekto nito sa anumang bahagi ng ating bansa. At para po sa magiging lagay ng ating panahon bukas, dahil pa rin sa Intertropical Convergence Zone, ang bahagi ng Bicol Region ay makakaranas pa rin ng maghapong makulimlim na panahon na may kasamang mga pag-ulan. Pero dito sa atin sa Metro Manila, pati na rin sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, patuloy po tayo makakaranas ng maaliwalas na panahon, lalo na sa umaga hanggang tanghali. Pero pagsapit ng hapon at gabi, mataas pa rin ho yung tsansa ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan dala ng localized thunderstorm. Kaya kung lalabas tayo ng ating mga tahanan, huwag kalimutang magdala ng payong dahil posible yung mga dagliang pag-ulan sa hapon at sa gabi. Meron naman ho tayong mga nilalabas na mga babala katulad po ng thunderstorm advisory na kung saan pinopost po natin ito sa ating social media accounts pati na rin sa ating website. Para po sa temperatura natin bukas sa Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius. Baguio City, 17 to 24 degrees. Laoag, 32 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura. 33 degrees naman po sa bahagi ng Tuguegarao City. Sa may Tagaytay, 24 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura bukas at sa Legazpi City, 25 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi din po ng Kalayaan Islands, pati na rin sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees ang agwat ng temperatura. Sa magiging lagay naman ng panahon diyan sa bahagi ng Visayas at Mindanao, partikular na po dito sa may Eastern at Central Visayas, Caraga at sa may Northern Mindanao, magiging makulimlim pa rin po ang panahon bukas at may kasama ho itong mga kalat-kalat na mga pag-ulan dala ng Intertropical Convergence Zone. Pero sa nalalabing bahagi ng Visayas at ng Mindanao, mananatiling bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kanilang mararanasan na kalangitan at mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan, lalo na po sa hapon at sa gabi. Mga panandaliang buhos po ito, mga tatagal ng 15 minutes hanggang 2 hours na po yung pinakamatagal na inaasahan natin na mga pag-ulan dala rin ng Intertropical Convergence Zone. Temperatura natin bukas sa Iloilo ay 26 to 32 degrees Celsius, Metro Cebu, 26 to 31 degrees. Sa bahagi naman po ng Tacloban, pati na rin sa Cagayan de Oro, aabot sa 32 degrees ang maximum temperature. May kainitan naman sa may Zamboanga at sa Metro Davao na aabot sa 34 degrees Celsius ang maximum temperature. Sa mga kababayan naman ho natin na maglalayag, wala tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating karagatan, ngunit pinag-iingat pa rin po natin yung ating mga kababayan na maglalayag, lalo na po sa may Northern Luzon area, dahil posible pa rin po diyan yung katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Pero sa ibang baybayin ng ating karagatan, magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang ang mga pag-alon. At para po sa ating 3-day weather outlook sa mga pangunahing syudad sa ating bansa, partikular na dito sa Metro Manila, Baguio City at Legazpi City, na kung saan wala tayong inaasahan na weather systems na posibleng magdulot ng malawakang mga pag-ulan. Kaya makikita po natin hanggang Martes, sa mga nabanggit na syudad ay makakaranas pa rin ng fair weather condition o maaliwalas na panahon, pero pagsapit ng hapon at gabi, mataas yung tsansa ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan. Temperatura natin dito sa Metro Manila for the next 3 days ay mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Baguio City, 17 to 24 degrees. At sa bahagi ng Legazpi City, 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa mga kababayan naman po natin sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban, improving weather condition o maaliwalas na panahon po ang inaasahan natin mula Linggo hanggang Martes. Kung may mga pag-ulan po tayong maranasan diyan, mga panandalian na lamang sa hapon at sa gabi. Temperatura sa Metro Cebu for the next 3 days ay 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa bahagi ng Iloilo, 25 hanggang 33 degrees Celsius din po. Ganun din sa bahagi ng Tacloban City. Sa mga kababayan naman po natin sa Metro Davao, Cagayan de Oro at sa may Zamboanga City, maaliwalas na panahon din po ang inaasahan natin diyan for the next 3 days. May mga pag-ulan nga rin po, lalo na sa hapon at sa gabi, pero ito ay mga isolated cases lamang at pwede nga ho nating i-monitor yung mga advisories na ating nilalabas sa ating mga social media accounts. Metro Davao, may kainitan pa rin sa 33 degrees Celsius na maximum temperature for the next 3 days. Ganun din po sa bahagi ng Cagayan de Oro at 34 degrees naman sa may bahagi ng Zamboanga City. At ang araw po natin dito sa Kamaynilaan ay lulubog sa 5:43 ng gabi at muli po itong sisikat bukas ng 5:46 ng umaga. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa lagay ng ating panahon, mangyaring i-like at i-follow kami sa aming social media accounts sa DOST_PAGASA at bisitahin ang aming website sa pagasa.dost.gov.ph. At yan po yung latest dito sa Weather Forecasting Center. Ako po si Ana Cloren Horda. Magandang hapon po. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:28 aton nga oras. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Ana Clorin Horda. Natunaw gali si Julian. Da, sige, thank you so much, Lord. Alas 6:28 aton nga oras. Thank you so much kay Kasimanwang Rendel Enriquez Policarpio Kibol. As always, ha? Kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, good evening man. Kasimanwang Bernie Pereira, good evening man. Regard sambay ni kuan ho? Indi lang. Okay, Brad Jonald Tanupan Dalida, ha, sa mga members it Tanupan Dalida family sa may San Isidro, Tagbilaran City, Bohol, God bless. Good evening man, of course, sa mga taga Tycons by Elite, ha, sa mga naila magpaimprenta it basketball uniform. Sa inyo karon nga mga t-shirt. Kapin pa hay nayang gusto nyo nga maghingabot, galing kon pwede, no? Para man sa inyo nga pag-abuton nga mga family reunion suna. Agto eon kamo sa Tycons by Elite, iyang ron sa may Roxas Avenue, Kalibo, Aklan, mga kasimanwa. Sagkari ko na malipatan. Good evening sa mga taga Carol's Pharmacy gali, kanday Mrs. Sienna De Felix ag Mrs. Kenneth Ignacio. Salamat gid sa pagpamati. Dali gali ma-identify akong uong ngara. Alas 6:30 aton karon nga oras, mga kasimanwa, standby. Magapanumbalik pa kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat lang kamo. Noche de Ronda. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga Mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn. Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Nanay Tessie, taga-saan nga po kayo? Taga Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boying, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect. Sabi ko nga, kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon, nakakagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng ano, rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, ano, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3 ay sa Olog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero uno na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX 500, ang sapat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Mapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, ako si Doc Dotluarca Pahilangga para sa aton kwentuhang MX3. JC, can you tell us about your profession? Hello, Miss Dot. I have been teaching at AB Magalona National High School under the Senior High School Department for 3 years now. Wow, aside sa pagtudlo, what are the other responsibilities nga imo ginauyatan? I'm also a choreographer and a host. Paano mo naman ya ginahalungan ang imo nga health? I try to incorporate as much vegetable and fruits in my diet. Ginaupdan ko man ang pag-inom sang MX3 capsule. It's natural and organic, so I felt safe about it. Ang MX3 bay, may ara sang alpha, beta, and gamma nutrients halin sa G. mangostana. Kilala bilang mga powerful antioxidants nga nagabato sa mga free radicals kag nagapabaskog sang aton nga immune system. MX3, dito ako bilib. Bilib gid kita ya sa MX3. And for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyong pagpamati sa masunod naman nga Kwentuhang MX3. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo karon, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez. Kita mo, Oo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, Mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maaeam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, Mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Akeanon. Ano kung kimo, Mare? Tuod ka, Mare. Mabuhay eon don nga ginahandom it mga Akeanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, Mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami ang akon kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ora mismo. DTX 500. Sa Cebuana Lhuillier Pera Padala Lowest, malayo ang mararating ng piso mo. Piso lang kada 100 pesos ang pera padala sa 3,500 branches nationwide. Ano pang hinihintay mo? Tara sa Cebuana. Supervised by Bangko Sentral ng Pilipinas. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga Mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn! Makabili na nga ng, ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Alas 6:40 aton karon nga oras, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Good evening, pahabol kay Kasimanwang Michael Villanueva Solina, sa tanan nga mga members it Villanueva ag Solina family. Ag sa tanan man kuno nga nagapamati it Noche de Ronda worldwide. Noche de Ronda. Kaina it agahon, mga kasimanwa, no? Nakauistorya man naton idto ro pila sa mga naya nga kaibahan, no, ni Congressman Ted Nonong Haresco, ag nakatao man it komento, no, sa reaksyon nga, baw, sulot ana, no, maliban abi sa kaibahan ana nang unga. Wa ta it kun sin-o nga mga line-up baga, no, nga nagsunod kana. It could be ana nga advice nga ako lang muna ang magfa-file kasama ang aking anak. So, nag-uistorya man kita sa pila ka mga staff na kaina, no, mga kasimanwa. Mayad man na ron hay para once and for all man na hay mabuo anda nga agam-agam, no, nga indi ana magsakar si Cong Ted it pagka-gobernador. Noche de Ronda. Okay. So, sin-o lang? If that's the case, mga kasimanwa, sin-o gid lang ro magiging kasumpong ni Governor Joen Miraflores, if ever? Ay, wa pa kita kasayod, no? Hasta pa sa Martes, October 8, ro pag-file it certificate of candidacy. Noche de Ronda. Ag kun sin-o man imaw ron, mga kasimanwa. No. Kon sin-o man do ginasugid ngaron iya, matunog. Kaibanan abi katon nagagamit, no, it mga tinaga nga matunog. Sa ni sin-o man baga, by the way, ro naganginasay ngaron it matunog ngaron nga hambae. Noche de Ronda. Anyways, depende na lang man sa mga tawo man nga mapati or indi. Again, hambae ngani naton, deep inside sa pinaino ko tagsa ka Akeanon nga nagaboto, no? Or even sa mga wa nagaboto, sa mga nagamamarites eang, mga kasimanwa, sa mga, even, ha, sa mga Filipino abroad people naton. Filipino people abroad, nagbaliskad. Sanda kara, sayod ta man, may mga conversations man. No? Sari-sari, mga kasimanwa. Pamilya nga nagakagasugot, naga-agree, even pila man ka mga miyembro it pamilya nga wa ngani nahakat. Di ba? May ina gid la ta karon nga wa ta kimo naila. Maybe ginakahuya pa ngani ikaw. Ha? Kapal mukha man mana. Di ba? May ina gid la ta karon nga mga reactions, mga kasimanwa. Okay. Indi ngani na, sa politika ngani, aki, hay magpamilya hay, you know, nagamagasuotan it buot. Tawag kara, wa nagahilibaot. Even nagakugontrahan pa pag-abot sa politika. Noche de Ronda. Okay. So, we're just saying, no? Ro mga possibilities. Hay kumbaga, gina-compile naton, tawag kara, ginatipon-tipon naton rong mga istorya mion amor. Para somehow, kita nga mga Aklanon, kita nga mga botante, kaibahan eon karon dong sari-sari pa nga mga sektor it aton nga community. Nga literally affected directly or indirectly kon daeagan it pamulitika iya sa probinsya't Aklan. Noche de Ronda. Honest to goodness ag real talk, mga kasimanwa. May pila kita mat-a ka mga negosyante nga naiistorya, no? By chance nga nagabo-voice out man katon. No? Indi ko pag-i-mention po kon ano nga ag siin particularly nga klase it mga negosyante nga nagapangutana, and then, kon sugiran ta man, base mat-a na sa mga pagpati it iba naton nga mga igmanghod nga nababaton ta man, iba kara kanda nagadesisyon, hay kon muruyon mana, hay wa man gali mana kita gihapon it mahimo. Noche de Ronda. Okay. Hay di kato lang man gihapon kita mana ron. Noche de Ronda. Okay. Mga kasimanwa. Hay si kuan mana ngato. Okay. Hay kon muruyon, hay sanda-sanda man lang gali mana gihapon. Okay, you know what? I'm just trying to be fair around, no? Kon i-discuss ko sa pihak, discuss ko man sa pihak para patas. Noche de Ronda. Di ba? Mga kasimanwa. It's because tanan kita, actually, gusto naton nga maging peaceful, orderly, ag labaw sa tanan, honest ro eleksyon, mga kasimanwa. Gusto man naton tanan, di ba? Sin-o ro wa naila? Kon magdaog ro imong palangga nga kandidato in an honest way, so be it. Thank you, Lord. Kon mapierde, posible mawakae ka. Wa gid man na't puos mana. Noche de Ronda. Ay, dinaya uman mana. Noche de Ronda. Tapos madugang-dugang rayon kita't istorya. Para alin? Ha? Realidad ra sa eleksyon, mga kasimanwa. Kon pigado imong makinaryas, kon wa ka it kwarta, bisan ano pa kanami ko imong plataporma de gobyerno, no? Bisan hambagon pa nga dayawon mo man sa microphone, ha, kon mag-caucus kamo halimbawa, no? Mapabuot-buot ka abi mana. As a matter of fact, mga kasimanwa ko nga pinalangga, naila man kita sa proyekto it aton nga kasumpong ay so far. Makarunon mo abi mana, no? Matao ka it positive nga impresyon sa tawo, ba mabuot man ta gali mana imaw, no? Wa ta imaw nagapangaaway, no? Gin-mention pa ngani mana nana, no? As a matter of fact, kita ko man yani mana sa ana nga Facebook, gin-like naman yani mana ro rato nga atong kandidato nga kasumpong na. Noche de Ronda. Alinon mo ron tanan, mga kasimanwa, real talk kita, prangkahan nga istorya, pag wa ka't kwarta, nganga. So paalin ta, kasimanwang Malbert? Ay, siyempre, dapat may imo tanan nga baeon. Kon nano ro baeon sa pihak, mao man imo. Kon abo sanda't pamilya, dapat abo ka man it pamilya. Okay? Sa kwarta galing kita gakatalo. Noche de Ronda. Mga istorya nga akon mana hay lima gid lang ka maleta nga kwarta. Ayawan man ako kanay, anat abi man hay sangka aparador. Noche de Ronda. May mga connections pa abi mana imaw sa guwa. Dikit imaw kay presidente. Ha? Kaapin nana si senador. Okay. Ag bukon na sambilog nga senador. May party list pa gid imaw nga asset. Noche de Ronda. Ba't matuod, no? Okay. Hay maalin kita? Malisod man, mga kasimanwa, no, nga ipaagi naton sa dahas. Ipaagi naton sa pagkawa't huya rong mga bagay-bagay. Okay? Man ngani, di ba? Kon pamatian man ta naton ro panimuot it kada isaea katon, mabudlay nimo haluon ro sari-sari nga piniino. Basi kon sobra pa kay Bagyong Julian. Noche de Ronda. Sa sueod alone it aton nga panimaeay, wa gapaearehas aton panimuot. Wa gapaearehas aton nga priority. Wa gapaearehas aton gusto. Gusto ko sambilog sa bangus, mga kasimanwa, sabawan. Gusto ko sambilog inihaw. Real talk. Gusto ko sambilog paksiw. Gusto ko sambilog paksiw nga wa't sabaw. Di ba? Imaw man sa aton nga sosyedad, sa sektor it aton ngara nga sosyedad. Okay? Gusto ko isa ka tricycle driver representing maybe entire transport group. Nga kada buean taw-an sanda it ayuda para gwapo ikaw, paalin. Okay? Gusto halimbawa ko mga nagapanarabaho sa munisipyo kon sa siin ikaw ro andang leader. Ikaw ro andang ginakilaea nga magatao kanda it mayad nga bugas damlag. Kada buean increase, paalin? Ha? Paalin? I do believe malisod para sa isaeang ka nanay or tatay it barangay, banwa, probinsya nga masunod tanan-tanan ro kagustuhan it sari-sari nana nga mga inunga or mga pumueuyo or mga constituent. Noche de Ronda. Again, pero kon ibutang mo gata sa general, no, mga kasimanwa. Okay, butang mo gata sa general. Siyempre, ro tawo, wa naila it korupsyon nga ginatawag. Ha? Gusto nanda nga makita ro imong mihoras nga ginsugid, ginpangako. Halimbawa, nagpangako ka nga libre nga bugong. Okay? Pag-abot it oras, hay sukton mo, siin ning ginangasae ngato nga libre nga bugong? Ay, balikan naton do ginpangako ngato. Nagpangako it libre nga bugong, pero wa gin-cite, gin-mention kon ano nga partikular nga bugong. Sa mga kabarangayan niya ngani, sa mga nagtaliwan nga mga eleksyon, mga kasimanwa. Amo karon nagpinangako, even sa national level man nga eleksyon. Indi kamo magproblema iya sa magayo ngara nga barangay. Ay pa-providean ta kamo it mga bueong kon kamo magmasakit. Noche de Ronda. Animal klase sapat nga bueong ron? Ha? Anong klase it bueong? Bioflow? Biogesic? Mapalakpak man ta ro tawo. Ha? Madali man matuod abi mahaylo ro aton nga buot. No? Manami nga ospital. Okay? Sari-sari man karon dayon do reaksyon. Amat mga ospital gid, ginatuoy mo ta kami nga mga Aklanon ay. Naila ka ti nga magmasakit kami? Impression one. Iba nga impression, ayaw ta ruyon mga ospital ngaron. Kunta hay dayat ana ho. Farm to market roads ta kunta. Noche de Ronda. Wa ta mana ron it namae. Wa man gihapon mana ganubo ro presyo it mga baeakon bisan butangan mo pa't farm to market road nga madayad. Edukasyon ta kunta para sa mga unga naton, scholarship para sa aton nga mga inunga, ho, para nga makatimbang man sa aton nga pagpatuon kanda. Noche de Ronda. Or, ay manami ta si kuan ngara, ay gintaw-an kita't prayoridad nga mga senior citizen. Ay paalin ta kami nga mga bata? Ha? Wa gaparehas, mga kasimanwa. And here comes kun una eon sa pwesto. Masubaybayan pa ayhan it naton nga mga botante, halimbawa, kun anano ro anda nga mga ginpangako ngato. Mga maselan man kita't buot ngara nga mga tawo. Sa minatuod. Naa naman ako, no? Sorry. O, impresyon. Subyang man na kami kaina hay wa ta mana gapangmugo. Hayop ka mana, ha? Amo ron kita kaselan. Ha? Nagabaylo ra yan aton nga panimuot. Natawagan man ay wa ta man nagasabat, others ta man, imaw ning habok man ang Noche de Ronda. Ay, maalin abi kita? Mga kasimanwa, ay kun una eon sa pwesto, siyempre giving the consideration and realization as well nga it could be prayoridad eon nanda ro mga office-related works. Kun ikaw halimbawa, mayor, magumong nga adlaw-adlaw, pamatian mo rong mga concerns, problema sa mga kabarangayan una. No, iya sa Kalibo, pila ngani? 16 ka kabarangayan. No, wa pa ti abot karon do pila pa ka mga atubangon mo nga mga magagkuan man nga mga tawo. No, may mga bisita ka, halimbawa una, mga business entrepreneurs, mga negosyante from other parts of the province or country as well. Magawas karon, ikaw man personally, magapanaw ka man. Ngani nga may mga impressions, di ba? Dumduman anay ninyo. Si kuan mana ngaray, wa ta mana iya gatener sa munisipyo. Okay? Ay, si kuan mana ngato, gai, si kuan mana ngato, ay, una man mana imo adlaw-adlaw. Hay, nano rayon? Di ba? Wa man mana kita it nakita mana iya nga kuan, hay una man lang mana sa munisipyo magdilinuhong. Ha? Magpirma-pirma una, wa gid mana nagapanumdom kun nano mana ro ikamayad it aton nga banwa. You see. Ay, mana ito gid mana imo pirmi ron to sa may kuan, no, sa Manila. Ay, nano mayad? Noche de Ronda. Ay, Ginoo ko. Ay, manami si kuan ngaray, ginlista kita sa TUPAD. Ay, salamat mana. Ay, wa gid mana ako nagsaea nga si kuan mana ngara ginbotohan ko. Makaron mana nakabaton eon ako't mensahe halin kana. Nga umpisa mana hin-aga hay ma-report eon ako sa karsada, manggahit eon ako, hay ginsueod eon ako sa TUPAD once and for all, kabuhay bang hilinueat ko. Di karon eang baga kita hasta, mga kasimanwa, magtiniyog-tiyog. Ay, salamat, naglimpyo eon do public market. Eain mana kay kuan ngato? Oh, you see? Taya ta't STL kara, mayad pa. Dali eang gid, alas 6:57 atong karon nga oras, mga kasimanwa, standby sa evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Magandang gabi muli, Probinsya ng Aklan. We are now in the most exciting part, the actual draw for Small Town Lottery this Friday, October 4, 2024, 7 PM draw. Ladies and gentlemen, STL players and the live viewers, welcome to STL Localized Draw brought to you by Philippine Charity Sweepstakes Office in partnership with Great Lion Gaming Ventures Incorporated. We thank you for your continued support for patronizing PCSO products. Please be reminded that every day we have two chances of winning, that is 2 PM and 7 PM. The result for our 7 PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned into our MLI, we would like to inform you that we have just conducted series of activities for our pre-draw proceedings. And now we are ready for the actual draw. May we ask our AC representative to give the official go signal? At binigyan na po tayo ng hudyat. Aklan, let's play PCSO Small Town Lottery. I'm ready for first winning number. Our first official winning number is ball number 25. Numero 25. Timer ready for our second winning number. Our second official winning number is ball number 1. Numero 1. Our official winning numbers for our 7 PM draw this Friday, October 4, 2024, are ball numbers 25 and 1 in exact order. En punto alas 7 aton nga oras. There you go, ro evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Makarang nga gabii it Biyernes, October 4, 2024. Recap naton ha, para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Ro winning combination for tonight, 25 and 1, 25 ag 1. 25 and 1, mga kasimanwa, sa tama nga pagpasunod. 25 ag 1 in exact order. Sa gihapon hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga napierde, sa mga wa magdaog, sa mga literal nga nagsunggod, better luck next time. Kon may nagdaog gid man sa winning numbers nga 25 and 1, congratulations, kasimanwa. Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Nakasusinggit eon gid man kata't mayad-ayad. Anlay ko pilang adlaw nga, sige lang. 1 minuto makaligad sa oras it alas 7. Noche de Ronda. Kasimanwang Maria Nablo Nabor, good evening. Watching here from Tai Tam, Hong Kong. Gusto ko dayok ag mangga. Lami kaayo. Ay, paalin bay? Sa Hong Kong ikaw. Okay. Kung okay lang kaya kimo, Kasimanwang Maria Nablo Nabor, no? Honest to goodness, kung gusto nimo nga magtao man it reaction without mentioning names it mga kandidato. No? Nano man imo nga gusto para katon nga mga Akeanon? Okay? Nano man imo nga handom? Nano ro imong ginausoy nga pagbag-o para sa probinsya't Akean kon may una? Ag nano man ay-an do gusto mo nga mapadayon kon may una, kon halimbawa, taw-an ka tsansa nga magboto makaron? Again, without mentioning kon sin-o man ta una, nanong klase? Nano rayon di imo nga gina-expect kon halimbawa, dumaog ro imo ngaron nga pagabotohan? No? May mihoras ayhan? No? Ma-elevate ayhan ro pagpangabuhi naton nga mga Akeanon? Or magapadayon nga busog ro mga buaya? Noche de Ronda! Kon may una man ikaw nga nasayuran nga buaya, ayaw lang pag-i-mention. Okay? Hay alinon naton sa minatuod diyang. Sa minatuod diyang, puro man mayad kara anda nga ginaablada. Okay? Puro manami anda kara nga mga handom. Livelihood programs. Manami nga kabuhi, maugan nga pagpangabuhi, pirmi may ayuda. No? So far, abi, wa pa kita makabati man it mga, wa pa man abi, wa pa man campaign period, sa mga previous nga mga pagpangampanya. Saludo man ta ana kita kon may una, no? Ay galing abi, indi ko man pwede nga maipahayag in a way nga mag-agree kita tanan. Ay wa ngani gapagarehas aton nga gusto, aton priority, atong handom. Ha? Para somehow ma-elevate man sa mayad-ayad nga estado ro aton nga pagpangabuhi. Okay? Kon batunon ta man do hutik it aton nga mga kubos nga mga igmanghod, mga kasimanwa nga una sa ginatawag below poverty line. Wa man it iba kara sandang ginahangad, kundi nga kunta man magbarato man do mga baeakon. Noche de Ronda. Okay. Bisan pangako, so far, wa ako kadumdom kon may naghambae man karon. Kon ako inyo nga iboto, tinguhaon ko, ha, nga mabalik sa manubo, si kuan, maliban kay President Bongbong Marcos. Sa nasyonal man ta ron, ha? Iya ta sa aton sa probinsya't Akean, may una ayhan, mga kasimanwa? May una ayhan? Anybody? No? Kon ako taw-an ninyo it kahigayunan nga uman nga makapanerbisyo kinyo. Okay. Ayuson naton rong problema sa trapiko iya sa banwa't Kalibo. How are you going to do that, ma'am, sir? Anybody? Hay paalin kon tanan nga mga ginapaino-ino mo, ginapanumdom mo nga mabuoe sa mga karsadahon nga mga naga-cause it heavy traffic? Hay puro mo man kaalyado nagsuporta kimo sa eleksyon. Noche de Ronda. How are you going to do that? Mapaguwa ka baea it isaeang ka literal nga executive order? I-impose eagi-eagi, wa ot amanat abong hinala, wa ot committee hearing. Total! Daya man do ginausoy ko mga tawo para pagarehas kita tanan. Ha? Paobrahan ta't ordinansa, ipa-tow naton tanan-tanan nga saeakyan. Magusto ninyo political will? Hara inyo, o. Noche de Ronda. Are you going to do that? Wa't hingyo-hingyo, wa't ayo-ayo. Saeamat kon una. Hay paalin man ro mga konsekwensya? No? Indi man abi pwede matuod nga demokratiko kita. Kinahanglan mabatian man anay ro both sides. Hay wa ka man at mahimo karon kon muruyon at amana, pirmi. Noche de Ronda. O, hay maalin kita, ha, mga kasimanwa, sa sitwasyon naton sa uman? Solusyon ayhan ro pagiging wise voter. Noche de Ronda. Masunod-sunod man ayhan kita sa simbahan, ha? Kon mag-schedule eon it covenant signing nga ginatawag. Noche de Ronda. Pila sa mga pangutana nga malisod naton eagi-eagi sabton nga indi kita magpadaeom it pinigino. Pwede kita nga magsabat nga basta pasapayan eang. Kat mga kinuris-kuris nga sabat, mga kasimanwa. Okay. Mapasaeamat kita kon ro mga ginabutang naton nga mga lideres, maybe, indi man eagi-eagi, hay magatuman sa kon anano rong ginapaabot kanda it mga pumueuyo. Ginapaabot kanda it konstitusyon. Noche de Ronda. Being a public servant is somehow a hard thing to do on your own. Una kita sa realidad nga may ginkautangan man kita it loob. Okay? Matter of fact, speaking of utang na loob, nakasanayan eon nga literal nga mag-agto-agto kita sa, i-mention ta, ha? Sa mga maeagko nga mga religious organization para nga magpangayo ko anda nga suporta. Although maeaw-ay pamatian sa gawa ro mga ginasugid ko iba naton nga mga igmanghod. Using the words or using the word euhod-euhod. Na bisan bukon mat amana it euhod-euhod, mat mag-euhod-euhod ako. Nag-agto mat amana ako idto hay nagapangayo man ako ko andang suporta. O, di ba? Sa bilog pa ron, kinahanglan mo nga kailaan man do mga lideres it simbahan. May una ngani nga literal tana nga nagapahayag. Medyo nagaabot sa punto baga nga imaw it amana ro naga-represent it bilog nga community nanda. Lisod man, no? So, sige. Hambae ko ngani previously, sugtan ta naton, kon kinahanglan suportahan, suportahan. Kon anano man do mga technique, style. Kon may magreklamo man ta karon sa kon anano nga wa nana mailaan, pana kana hay violation, let them do their own decision. Si kuan abi man na, file-an ko't kaso, hay nakita ko, napamatud-an ko nga nagpamakaw it boto, sige, go ahead. It is your constitutional right. Noche de Ronda. Kinamatarong mo eon. Pero pangabay, hangga't maaari, generally speaking, kita nga mga Pilipino, kabuhay eon nga nag-antos sa kakaiba, indi haeos malipatan nga eksperyensya pag-abot sa politika. Noche de Ronda. Imbes nga mag-move on kita, naiipit kita sa pila naton ka mga nagapakilaea nga public servant nga nagapersonalay ta ana. O, di baga? 11 minutos makaligad sa oras it alas 7, mga kasimanwa. Again, paabo-abo it nayang alyansa, connections, no? Supporters, pataas-taas it connection, and of course, paabo-abo it kwarta. Noche de Ronda. Okay? Nakasalalay kanda ro aton nga puturo. Pero nakasalalay man katon ro anda nga mga puturo. No? Madaog sanda o indi, depende katon. Ag of course, isingit man naton nga depende man kanda sa anda nga diskarte. By all means, kon kinahanglan nga magpamakae ako't buto, obrahon ko. Kon kinahanglan nga manghakot ako it ginatawag flying voters. No? After all, ako nagapati nga ako makapangyarihan, ako makagagahom. I will do it. At all cost, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Di ba? O. Dayon. No? Dayon nga dayon. Ha? Hueaton ta rong mga inadlaw kon sa siin, ha, magapamagay-bagay katon aton nga mga politiko. 13 minutos makaligad sa oras it alas 7, mga kasimanwa. Inyo dugang nga mga mensahe. Dugang pa naton nga mga taeupangdon, panumbalikan ta pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat sa kamo na. Noche de Ronda. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulobrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Christmas season at Unitop Kalibo. Christmas items is now available at Unitop Kalibo. Christmas tree, Christmas decor, Christmas lights, rope lights, Christmas balls, Christmas flowers, wreath, Christmas strand, paper bags, paper decor, Christmas socks and hats, strip lights, garland, gift items, gift wrappers, and many more. So hurry, shop now at Unitop Kalibo and avail 20% discount and more. Your budget-friendly store. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan. Visit our Facebook page, Unitop Kalibo. Sino po sila? Senny Arcejo. Taga saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, rice coffee mix din ang kape niya ngayon. Yung pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan na po ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 7:18 ang aton nga oras. Adi karon kita sa pinali nga porsyon, mga minutos, mga kasimanwa, it aton nga pag-ililiba. Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. What about ro iba naton nga mga aspirante? What are you waiting for? Buligan ta man kamo't pangamuyo man, ano. Kabay pa nga kumpleton gid man inyo nga mga line-up. Okay? Kumpleton inyo nga line-up. Para nga maka-move on man kamo, no? Ag masabat man do pangutana it aton nga mga kasimanwa. Noche de Ronda. With all due respect, maybe agang-agang pa kamo man, wa kamo naila nga masayran for now it inyo nga mga katunggali. No? Maybe wa kamo naila nga duyon, no, senaryo, no? Indi man ninyo mapilit matuod ro kun sin-o kinyo gapangutana, indi ninyo makuan baga, matawag kara, mapasugtan nga isayuron kun anano ro inyo nga magiging next move. You don't want to reveal kun sin-o ro inyo nga magiging kaalyado, inyo nga magiging kaibahan, inyo nga magiging katuwang. For now, maybe gusto ta ninyo nga obrahon don hay sa mismo nga adlaw it pagpangampanya. No, malay naton, may mga pa-surprise-surprise kamo una. No? Saka ugaling. Sa pilang adlaw ugaling. Indi anay. No, mga kasimanwa. Galing, alin unta hay, the people also deserves to know sa kun anano man nga intensyon it mga pumueuyo nga masayran nanda. Again, hambae ngani naton hay, bukon niya mang, amo unta, multisectoral. No, sari-sari nga tawo sa sosyedad rong gusto nga masayran. Magapahaom-haom man sanda. No? Be, mana hay, gabanyaban kara. Si kuan ang ara, magadaog man, ag basi kon matuman do anang paeag ngato kon nagligad ngatong eleksyon nga pahalinon kami sa lugar ngara kon imo magdaog. Noche de Ronda. Una man karon. No? Or, ay, delikado ta ra, basi kon indi ta na kara pag-i-renew ro scholarship ko akon nga unga. Noche de Ronda. Okay. Mga pagpanimbang baga, mga kasimanwa, it iba man naton nga mga igmanghod. May mga ginababantayan pa kita, mga kasimanwa. We still have 1, 2, 3, 4 days pa para sa final nga pag-file it certificate of candidacy. Masayuran man gihapon naton don. Good luck sa tanan-tanan nga mga magapa-re-elect. Good luck man sa mga bag-uhan. Kabay pa nga you will be heavenly guided sa inyo nga mga desisyon. So far, wa naman kita, di ba, pa nga mensahe nga nagasugod. Kasi kun, in fairness, sabi, kun siin mat-a makaron, mga kasimanwa, tay Biyernes. Ay, okay, sige. No worries. Bukon man kita't dalok nga kara lang gid katon do tawo, permi. Pero kibot ka mat imo kon don na, nasa 2,000 eon mat-a ra rong engagement. Humbly speaking. With that, ha, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. God bless us all. Saeamat gid nga abo, ha. Ay, speaking of saeamat again, di kita magkalipat magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos. Kabay ta again, mga blessings nga kara maga-remind katon, magatao katon it rason nga maging miracle, maging milagro man sa iba, ag maging blessing sa iba, mga kasimanwa. Dahil ngani realidad, way tawo nga nabubuhi sa kalibutan nga para eang sa ana nga sarili. Naging partner naton technical, kasimanwang Marlon Saraspe, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw, overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apollo Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida. Number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number 1.